Chapter 9 na ah, class 10 course prose a, hiai neu kha kon taklang nuam a, ana ngaihsak dingin kon ngen ahi. The Man Who Knew Infinity. The Man Who Knew Infinity. Number 1 apan a i sim toutou leh a tawp tan number kisim seng lou. Huai i sim seng lou number infinity. A sui dan, a tuat dan, ana mukhia, ana bawlkhiatu pa Srinivasan Ramanujan, Madras, South India, Tamil Nadu, Madras Presidency, Madras Presidency a science ana sim. India te khuak leh international te brain mi ngaihtuahna leh pha thou ahi. Europe ah, UK ah, mathematics siam tampi sapte, ahihkeileh British te, ahihkeileh Mangkangte ana om ua, amau ahihleh mi teng thei ahi. Hiai pa South India, Tamil akipan a khanglian himahleh, aman leitung pumpi ana mukhiak nailou, infinity ana mukhia a, India mite adinga kiletsakpih mahmah, i suan mahmah uh. Ei India mite leh inferior lou i hi, nuainung lou i hi, mi nuai a om lou i hi, en leng mi theih tantan nak theih theih lua i hi chih a proof na, a chetna, hiai pan ana bawl ahi. Hiai lesson a ama tanchin leh huai infinity a muhkhiak dan tampi a hong kigelh suk a, himahleh ken hiai ka hon hel beh nop ahihleh na sim chiang na theih dingin a, amah mi maimai, graduate lou, laisangpi tung lou, pi clerk maimai, ahihkeileh mi maimai khat in pianken pilna Pathian in a piak mathematics sut dan, tuat dan, calculation a siam mahmah a, a minthang mahmah a, a thugelhte kha ana sang zok nuam kei ua, ana accept nuam kei ua, ama title, ama hihnate a et chiang ua kha, hiai pan hiaite hih theilou dia hi, hiai tantan a man theilou dia hi chih hi min muangmoh un chin ana accept zok lou ahi. Ei leng i nasep ah, i gamtat ah, bangtan hiam bek min gen theih muh theih a neih louh leh min hon gingta pahpah theilou ahi. Ei mahni kigen in dik thei dan in om leng leh, i hin dan, i sep dan, i omna sate ah reality of life neuchik bangtan hiam i lahkhiak ziak kei a leh min hon ne zokzok theilou, min hon theisiam, min theisiam haksa hon sa uh ahi. A neu lai in a nu toh a kithuah zel a, a nu'n biakin bang a hohpih a, a pa ahihleh mun dang ah sepna neih ziakin a nu toh hun tam a zang a, a nu akipan in a sahkhua toh kisai a late bang, la vuite bang, late bang tampi ana theih lou a. Huchibang a Brahmin family culture ah strict taka, bit taka, khauh taka kikem a hong om touhna ah lohchinna sangpi ana mu, infinity number ana mukhia Srinivasan Ramanujan tanchin. Hiai teng neu kha kon flash ding a, nou na sim chiang ua, i question answer te khong theih zoh lou hiam haksa na sak na neih uleh hiai SSPP link a hon dong mai leu chin a introduction in hiai teng neu kha ka hon gen a, mi khat tangthu ahi a, India mi ahi. India mi himahleh leitung pumpi a European te hitaleh, American te hitaleh, Sapkang te hitaleh, British te hitaleh, tengteng khup a number infinity ana siam ana suikhia hiai pa ahi, South India piang ahi. Huai chiang in a number 0, bial, khanglamte'n a bem a chi uh, 0 bang leh India te muhkhiak mah hi a, leitung pumpi'n tutan ni zang uh. Huaiziakin India te hi maimai lou hi. Nang leng mi thupi khat suak thei na hi.